Aduh, aduh, aduh. Iya, yén takon mangkana anu dirupa ya temah-temahan Betari Durga. Menawa tan sida. Pangedah kusir. Nanging mas mamurti. Upasuna wawuruh. Dening wiwitannya. Upasuna kawaning sunda. Ora manjula apa? Oi sangkaning mangku istri. Upasuna kawaning sunda. Ya teman-teman yuda. Wus mamurti ya teman-teman ding Betari Durga. Wawuruh. Apa ya teman-teman mangkana? Upasuna kawaning sunda. Brahmanda yang temahan yuda. Apaning duke nguni? Nanging yasu kerti. Ikanang terakhir wana. Apaning kakuh nanging yasu ikanang terakhir wana. Awih panugrahan dening Betara Brahma. Panugrahan Idene Manadi. Raksasa wisesa sakti tan alah dening tapaking palibani. wani raka. Tan sida amejah upasunda kalawaning Sang Sunda Raka. Apaning dahating mawisésa sakti. Iya, iya, teki mimitan niuhana widadari kanang swarga. Midi kanang jagat raya. Iya, iya, tika leranatan singsah. Pangikaikan déwa nang sangu. Sang Hyang Rada dinutus kanang jagat raya. Sang Hyang Rada ngutus widadari, widadari dini tumeka kanang jagat raya. Anggota upasunda kawaning Sang Sunda. Idine sika. Bayarné tetep awaké, no. Payan, bat, payan. Tutup tripod, batis. Sasat meranu kanang jagat raya. Mangké Batari Durga Betran. Amualaken ikang butuh. Didiné sapuan médo-médo ikang yadnya kanang pangeran. Sang buta jangitan kosi. Orang désa. Manis pancawaran kosi. Batara Siwa, Batara Iswara Déwan Sira. Manduk sira kanang dunya. Arep sira dening Batara Iswara. Nunggal tuus sira dening Betari Sinaruk. Matemahan déwa tuus sira. Mangkana, mangkana, mangkana. Sang Buta Langkir Pusi. Aing pancuaran kita. Kidul désan kita Batara Brahma Déwan Cita. Antuk pasira kandang kidul. Parek pasira dening Batara Brahma. Ayu améda-méda ikang yadnya ikanang kayangan sakti. Nunggal pasira dening Batara Brahma matemahan déwa pasira. Iring Sang Hyang Catur Wiku. Guru Batara Siwa ikang yadnya. Raya ikang Ratananu jagat raya. Mangkana wangun kanang kajaping Sang Hyang Aji. Winitan ikang jagat Bali. Kang surut-surut. Waduh, ikang jagat Bali. Kanang yadnya sedina. Yadnya ikang, yadnya ikang. Bayangan alit, bayangan. Mangkana, mangkana. Kuangan itu seorang. Yan tan kapritu, tan kapritu, ikang yadnya. Nanging yan kapritu, aku wis cukup kenal. Wong kiri, wong kiri. Wong meranjing bukannya. Silakan ayo di sini. Silakan ayo di sini. Bangkrut. Ampun, anu, siapa suara? Koné, ampun, siapa suara? Siapa emailnya? Email, email, email. Ya, Gmail. Ya, ubah lu tadi. Yan sampun paduka sampun. Dan negatif tuh ada Gmail itu login nang di. Aja kan udah ngono gitu. Ada yang perlu ada ubah. Udah lu ingetan. Langsung soalnya nyaman. Setelah tuh udah lain sekat main. Nanging ayu lali. Awih kuasa kuasa kinawisan sinar suci. Puniki titiang lurang atur, majeng ring para pengayah, ring jagat Purwokerto. Ri jero mangda ledang rauhin titiang ring Jangkut Suci Kangin. Malih pisan puniki titiang lurang atur, majeng ring para pengayah maka sinareng sami.